Yabo nje ungakakhohlwa. Nginiphathele indaba esimnandi. Kukhona ithuba eselivelile la eqhamuka kwaNtanzi. UMpangazitha ungicela ukuthi ngibe ingxenye lethimba libangamlotho. Seqalile susuchuku. Akasiyeke undodana. Awuqhubeke phela. Anginankinga nondodana. Nginenkinga noNtanzi. Hayi, uNtanzi sobhekana naye. Aha. Wathinika wena ndoda. Lalelani. Ngimcela ukuthi angiphe nje isikhashana ukuthi ngidle namathambo engqondo. Aha. Ngase ngacabanga ukuthi mhlambe ngakuhle siludingide lolu daba lolu siwumndeni. Kodwa ke mina ngiqinisekile ukuthi hayi ngiyayenza ke lento. Cha, ngeke. Ngobani manje? Phinde kufe omunye umuntu la ekhaya. Kuyofuba. Yize noma ngeke kuze kufe muntu okusalayo uzosigebenga. Ngulathi ingakho kumele simsondeze. Simsondeze simbeke la eduzane kwethu. Isayenza lento. Soze sibeke isigebengu nje eduzane kwethu ngoba wenze njani Sanele? Lo muntu uyisigebengu akahambe ogebenga abantu le entabeni, hhayi la. Oh. Ngoba ngathi engikhohliwe nina ukuthi kwenzakala ngoSanele. Ngenkathi yena efuna ukungangcolisa izandla zakhe enze yonke into nje ngendlela efanele. Wafika la ugadla ngithi wanixothela. Wanixothela ukuniphatha. Senikhohliwe. Wakhuluma ngathi ukhuluma ngomunye umuntu kanti ubani uMasa? Angithi wangithathela izinqumo awusafuni ukuyimela futhi. Angicane haba. Ukushelela kolimi ngithi iyenzeka. Into engishoyo la ukuthi ngicela sicabangisise kahle leli thuba leli. Kodwa-ke senginithathele isinqumo. Ngiyayenza le nto. Okay? Ah, hey. Ekazi wathi ulewo mkhabatheli. Yasho ukuthi hhayi insimbi emnyama ayisekho phela ngoba hhayi. Yeah. Cela nkosi yami ugade umfowenu omncane. Seloke ngikhathazile nje lokhu kusile nkosi yami. Hayi khuleka. Insizwa la. Cabanga ukuthi sifikile isikhathi ukuthi ulungela abe indoda ma. Hamba uyosebenza e-construction nami. Athi uqina athola amandla naye. Eh ngeke azalunge lo. Ngeke nje futhi azahlale nokuhlala nje. Nawe futhi kumele ukwazi ukuqhela nabamagwaza ngoba wena uzobe sanasangane nje. Oh, hey, kaze ngadeleleka bo. Woza-ke uzosebenza nathi esitolo. Hayi ngeke. Ucabanga ukuthi uyophathisa umkhawadeni ngekhanda. Eyi angazi. Angazi ngempela nkosi yami kodwa ngeke nje sihlale nje kanje kumele kube khona into esiyenzayo. Hhayi sizosangana ngempela. Hayi man. Insizwa le ngayibamba ipikne for sure. Kalula. Kalula uyasho nje.